Tá pobal na Gaeilge ag seasamh ag muoinú atá ag láidiú de réir céile don teanga ar an 5 lá de Meán Fomháir chuig thart ar 25 míle gaeilgeoirí ó thuig agus ó háas chun Shráide i Bhaile Átha Cliath. Bhí na hagóidí ag léirú go ceart teanga teachtaireacht sa Gaeltacht agus éideachas tríomhán na Gaeilge i Mhail mar gheall ar an aspa airgid atá ar fáil don teanga. Ina cuid ocail hain céirt bháile drám na hagóide eáil ón rialtas sa túisceart agus sa deisceart á seo amach. Tá sé Harvey Spraggle of Ed Shaw's core and slew and you accent on a fearinja being a castle coming fod fad na tira so tegam gori why kego bio bahak as it ha our janga agus our bubble fod na tira and shaw agus and grad hagóidí and changa Neil sin ní dolan gro sin rio an euros and rud a bhí agóní an euros na an cinnal takeacht a bhí a tastal ón stad agus an face a bhí acu don changa agus don fobal agus sin an fá was a tawatak doing event so you Gomad ra ar lawa wine gomad jang like calorie or gach at the point tamak at teachtaireacht láidir rugging the níos fáilte go an níos mó casa go an níos mó éisiatí go an níos mó ar Gaeil scoilna go bhfuil níos mó takeí ar muintear na Gaeil takeachta madra cruisiú cíachta agus go leor eile má thugtar na hurlaí doing tá muid lán cin a go marthaí an teanga seo na mílte bliain eile na é seo ach ní mór doing chumáid ar nú comanda ardú agus ar nail of Commodore Carhon Tossi, nuair a cheasam muid le céile, nuair a teachtaireacht déanta heogin, is féidirlinn an dóna ahrú. Tháinig muid an teachtaireacht, tháinig muid an sampla sin ó gluúsa Cearta Sivíalta na Gaeltachta, tháinig muid sin ó winter Cork a Gíine, tháinig muid sin ó winter Racarn, tháinig muid sin ó winter Gaeltach Ward Joy, agus go leor out to hella Fried star na tíra seo. Nuair a cheasam muid le céile, le fish agus a chomatas, téamaid a bhéim. Funnig mé ó bheith lé leis na pobal fud fan na tíre le cúpla bliana nuas. Gohfuil daoine sais brain bailthe de trí bhfuil rudaí bhíag sé sin an ggéircin bhuiinethe, bhíag sé ggéircin tíochta an trí gohfuil an teanga an trí go gasin leis an teanga spór sa dachis nó an aspa chur bhaim ceart de teangan cíimar greibh sais na héanrad na hen feachta ag teach go puinte ag an dála agus go raibh an rud éigent mór feicáil of glóirmhar dhéanamh. I gceiste goine dul átar bith tá míid an seo tá míid chun an fóla gasibh ach caiigh méid áirthe tachtón stáit chomá sé an pobal hain a mad tanga bheo tríd nach mór míle bliain den cholínachas tríd an 6 naidis atá feitinge ón stáit go dtí seo ach is gád an takeíd sin tachtón stáit chomá agus is soban rud is banú sí sa Gaeltach Manu na tithe ann ní bheith na daoine ann mar meid na daoine ann ní bheith na tag Tarín don goig tear out secret them leta dan ar gantra duis and er more of this crock nail la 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 Lord in a wasp on a sword then they station and Lord Carú ceisir an mór na cheálann seo aniu war na thomma hain fan gghearchéimta hiartas sa Gaeltacht ar dáú hain na tainimetar agus le fón ceala le Kingfisher. Bhí má gobar a gála se lurgan in san ríthe tairí agus bhí má fanart de na muintearí an droin agus láháin. Carú fógra náide tó muid an se ag rá gur ófís a dá Airbnb sa cheantar agus tharó teháin le fálar cís agus cheamma go níar a héalta bhíon agus bhí má geirí rinse dhéanú faduta. Is as crí lár na Gaeltacht ama ar eile an thoirí a gandaú na nál agus sílam go bhfuil neamard ionta gentar a Gaeilge tá má feiceáil a an lás a bhála agus tan táma acu go heirithe fé na fás fan na Gaeil na stocaí a thar an suas agus rinse a dhéanú ar waithe pobl na Gaeilge. Stoga ó heh argóir sa dáchas táid a géirí a chorú cuimseach ar an curriculum one is go maiid curriculum atá is tóga ann atá ar fáil do chuile gine one is go maiid aine ó chuile cuara ó más rud gur aana mar acu gur cainteoirí dúga siú nó gur fáiste le réic na speisialtú go mbeoch an Gaeilge ann dit. Is tóga go te umláin ar an mhóras agus caiimiid an curriculum ahrú agus curriculum atá buna ar an bhrám atágatha cumánta orpach a bheoh go bhádaí sin cuimsí agus a bheoh ar fáil do chuile gine. So faoi láthair i mo rang beolalas níl leabhar be a gcuin ar fáil as Gaeilge
So is gád an múntóir na lehanach ar fád a astrú réile goí Gaeilge agus tá sé ó lán ó breise tá sé lofa. Agus lena múntóirí tá sé ionach Jackar múntóirí ála gur féidir le Gaeilge a leirt agus mún an ábhar áir sin tríd an Gaeilge gur tá aspa leir gin tá aspa múntóirí aguain do chuile sort tá sé i fás a cíimna in 5 na bhfuil aguain. Leis múntóir Meán scola mé agus tá ag múna ar fá tru a blian inis agus tá an córas briste. Sinna fágum me gléiste mar seo is prisúnig méid tá ag gafa stig sa seo maranga agus tá an córas briste. Héh just an Gaeilge de níl mór an rudí airthe ó thusa mise ag múna. Tá an dod fan géid don féil tríal ach ba cóga méid sé beidir seaca fan géid. Agus tá numar go litríocht, tá numar go filiíochta agus ní aon gála sin. Tá mis an seo mar is caiirlach ar san éal me agus is onadí connachta mé leis an líonra lecha agus is muintre mé chomhaid. Tiú Stacks pobl Gaeilech mé de hasma, ní an de siogam sa fraslar Gaeil scolanna is de réir na chusaí sa Gaeil tata or mis mátá Gaeilge. Agus mar sin is sampla agus is eisiimlar de mise ar an aspa muoinú tá instant pobl Gaeilech. Agus an ggéar ga tá ón fáhain or tá muid a curtún rud céarna ar fána blianta, tá muid a curtú tíhial, éideachas cí, muoinú agus Cearnóg Pharnell bobbal. Gothairithe in san Gaeltacht tá aspa tíhiíochta agus aspa muoinú. Mas rudig go dúirí afiúnú teanga agus í a cosan agus a chur chun cín, caithfar muoinú chur staffán. Fána bhfuil an muoinú céann, ní bheith an deis ag daoine freaslar na Gaeil scolaní, cosanósta ar roiin deisio cosán, ní bheith an deis ag daoine teile a thógáil sa Gaeltacht. Agus Cearnóg ní bheith spásní an fáhanne Gaeilge Lord. Tá thuirt ar ní bachtas goráide na tíre faoi láthair le haid agus dar level le bheith go bhfuil Gaeil chlás buna sceirte sin níl an rialtas hééis chlá, D'irtar trí chun dé gan Gaeil chlás an faoi láthair. Cé blion óráid ó go bunaí an stáit níl sé sin sáisiúil. Tá 5 tííocht Gaeltachta imime á smacht. Ní féad le muinte na Gaeltachta títhógáil ar talamh féin. Tá na ggéir má pobl ina gcóí Gaeltachta an. Is gá aigeirte ar an bhaid agus sin chud agus chun é teáineamh. Bhála meá go muoinú ceart gur ar fáil don Gaeilge trí chéile, feicimiid nach go nach nád po haon faoi géid chur bháil ó héh bhuiséid omláin a rialtas agus níl sin sáisiúil. Tá mé anbródul an seo más Gaeil na tíre ag dearmú Cearta ar teanga Náisiúnta. But sin an chun is bonasaí na teachtaireacht de Gaeilgóirí in na Gaeltachtaí agus tá mar canseir Gaeltacht ar Harvell Forest an Arad. Is method an rialtas seo aithint mar a bhfuil pobl bheoháin, mar a bhfuil teachtaireacht ágainn, mar a bhfuil ar Cearta ágainn, ní bheith an Gaeilge slán go deo. Cearta teanga! Cearta teanga! Cearta teanga! Na bhreanís mu na figurí a hábhíle sa hácht bhí 3.9 milliún ála an Gaeltacht. So lá an jobhan ní nach 51 milliún euro. Sin náid chun go híon faoin Gaeil go bhuiséid na tíre a gála dro na rudaí ar fád amháine sa teanga. Ní leorra sin, spáinn se sin díbhas árinne atá martá ar síalbhrí Gaeilge, nach féidir linne cuid le carigad sinna áil. I ggóid ranúach go rudí bonúsapa ar nús tííoch nach ar fáil go chéin in ar good cainteoirí. Is úidir díá mar mílte na ríide agus brisin sem arí, mar bhí me héin arsáile go cuppa léon, tá go leor go chu cáda arsáile freisin. Agus na ríide chuann se imríar, go méid siad san na ggéirthaíocht gháile, agus lonús réaltacht, agus nach bhfuil an áit an bhóg. Tiche bit a gáil sos ar a mar go príomhaideach, tá sé na praisnaí a gáil bhád háard, sos le leabhilú agus ósa chéad ar hath bonúsach áil sin réaltacht sa lá an